Assalamu alaikum wa barakatuh. Xaran cugandi ni wala xasu kun ken palle Musa Jara ke a warin joppe sasa kun, inshallah. Aw Yusuf Marega, awa joppana o xaranmoxo xoore, a do xaranmoxo xoore Xadiyabu Musa, i warta joppa, inshallah. O do sugen cafati o tunka keya, a kembe gani tage fonun kamanŋa. Xa axi ɲani a do xa marenmenŋa, Yusuf Marega yanin kekenŋa. O na joŋati o sarana yigonŋa, xaranca jo jala xanke wanonŋa. O sara yaxare kenni mama bodoya, a ken xa gani awa jala xanonŋa. Bismillahi rahmani rahim. Nke yani Hajji Samba keya, mbangere benni diya bugu keya, mbaba toxonni Musa Samba keya, Khadija Sinira kennin caxa keya, duwawu girinŋa kattin caranoya, a do katta kafo ke kutte suya. A do ku mara, a do ku kun xarandi, xaranŋunde ya o rantai mungunanŋa. Ŋarana mani tu kitaben noxo, ganta duniya i ke fere maxa. Xaranmoxonu ku benu ga do xarandi, o wa duwana i danŋani ti sahanŋa. Ŋanniye sirondi golle su noxondi, i nan tuga baraji xoore suya. Yaxare ben da lafinan cuturi, finu kabi tanganna suturi. Ruwanda kabilan ga janŋe mugu, a do fo be gari kita kane maxa. Xarancuge ke joppeti o kamanŋa, a kembe gani tage foncu taganda. Dina ke joppe moxon konu da, o na tu o xa na joppataya. Yagudun ke suwa xeera maxa, maxari yagu su bogudu maxa. Maxara batten batu du doxoto, an nan ŋuru illene falle maxa. Xaro nan terinke kusugu sudanŋa, kubenu boto mono dina keya. Yaxunun bonoyen sababun ŋamene, kine suga tora di yaqqe maxa. Xaranŋen cirenni ti golleɲa, an ga kebe konno an na a golli. Lemmun do manu xadinde ma unu, Alla da nan tubi nan xayetaya. Yaxarun nan taxi konpo kudi, kuɲan pasi danŋani sella ke. Duniya lagarun kiɲe simme siri xonta giri ko da tu Alla maxa. Xa kun ma fi mugu yaba, maxa ma fi ŋari yaba. Bendi kamantuna bata ke ɲanda fo kita. Kitana gabe su dangi kuncu ma ken kita. Sere su ga dallahu muru ke ɲanda fo kita. A muru i nanti ga i na tanda fo kita. Kitana jamoncuna na te danga laxara. Reganon do suganon cusu bane, yango ke noxo o na fate kuya. Yaxarun pammin peti fofo, min canganan soyi do dunaya. Yugu xore sigi malla nan kisi, a nan dandun konun cu kisi. Sere su ga lafina mugiti, Alhaji Ture xibare suya. Yagudun konu roxo ke kiye, Allahu batan nan cemba maxa. Xada ko yaxarun da i sulli mugi, kisi killun nan maxa sanki maxa. Xanda barana tuwano kusuka, ko xan kitene na ɲa tuwana. Nuwari daganda tunka sire, an ga dinda ronin kiɲa kane maxa. Xa xon ŋa na ri o no moxontu. Lampun to kuya, i di tenu kuya. Yaxarun pammin peti fofo, min canganan soyi do dunaya. Yangan xata xore wa Alla banŋe, kafiru sudan a ken ga ma tubi. Be sumpate butte, butte maɲa, butta na nimisi xasara maxa.